Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semua. Alhamdulillah pada sore hari ini kita itu kembali lagi di kebun teman. Kembali lagi di kebun, yaitu bersama keluarga. Nah ini jagung yang kita diserang sapi kemarin teman. Alhamdulillah hampir pulih. Tapi ini ulatnya tuh sangat parah sekali ulatnya teman. Ulatnya sangat parah sekali tuh. Ulat. Tapi kalau yang dimakan sapi ini sudah mulai pulih sebenarnya. Tapi ulatnya parah. Nah, dedeknya ada di kebun teman. Ikut tuh. Apa dek? Ini tunggu dek. Dak. Oh dak Nah jagung kita itu teman. Kena kayu adiknya. Nah kalau seperti ini bisa panen raya ini teman. Tapi sayangnya kurus semua ini. Pisang juga dimakan guang ini teman. Keparat sekali guangnya. Guang. Tuh guang. Nah teman, jadi kemarin itu yang diserang sapi itu awal pertamanya singkong teman. Nah ini singkong kita itu diserang sapi habis-habisan kemarin itu habis. Dan setelah kita bersihkan, tapi sekarang itu singkongnya habis, dihajar sapi habis semua teman. Tuh. Jadi inilah kondisinya saat ini itu setelah dia makan sapi. Di sini kemarin sudah kita bersihkan juga kemarin itu. Sebenarnya sudah kelihatan singkongnya, tapi sekarang habis makan sapi. Oke, ini juga ada pisang itu kemarin. Nggak tahu itu apa enggak, ini belum tumbuh-tumbuh teman. Jadi inilah kondisinya saat ini kebun kita itu teman. Setelah diserang sapi, diserang hama, dan selanjutnya nggak tahu serang apa lagi. Mudah-mudahan kita dapat beraktivitas di kebun kembali teman. Tuh tikung babi, tikung babi. Ble singkong. Tikung babi. Piye dek? Tadinya kok. Jo babi. Iya. Babi nih. Itu kok. Heran. Ulat lah kebanyak ulat tuh. Aneh di murni ulat tuh. Tangan di kokok sakit tangan adek. Apa ya dek? Jangan pegang makanya ini sakit tangan. Bisa bercabang teman. Ini satu pokok sebenarnya, tapi jadi dua. Aneh juga ini. Mudah-mudahan tumbuh bagus dia nanti, subur dia nanti ya. Tuh. Oh jagungnya, alhamdulillah kita bersihkan juga. Wow, pisang ini merajai pisang ini. Tuh teman pisangnya. Mudah-mudahan aja nggak dimakan guang ini. Pisang subur sekali.
teman, jadi sudah sore. Saat ini tuh harinya sudah sore, jadi kita bersih-bersih dulu aja. Ini di sini tuh sering tanaman kita. Ini padi kemarin itu. Oke, dulu kemarin di sini tidak ada ubi kemarin itu. Ubi belum kelihatan di mana. Ini. Tubuhnya sudah mulai hidup. Ini juga teman tubuhnya. Sini juga ada berapa rumpun di sini. Nah itu udah besar teman, udah mulai besar. Tuh kita bersihkan di sini dulu karena tanaman sudah ada di sini. Ini teman kemarin itu subur sekali yang ini, tapi sayangnya dimakan sapi. Tuh dimakan sapi. Mudah-mudahan nggak makan sapi lagi. Nah nih. Nak kemana juga? Banyak juga nggak? Nak kemana sini kok? Aku ikut. Sedang lagi tebang. Bila kau ikut. Ikut semua di mana? Itu tuh. Nah itu. Itu cuy. Nah, 6 itu. Bagus sih kamu, Dik. Bagus. Bagus ya kamu, Dik. Coba, Dik. Lihat kamera, Dik. Lihat kamera. Dik. Lihat kamera. Kruing. Aduh, Dik ini. Kotor-kotoran, mainnya kotor-kotoran. Mau naik parinya teman. Tuh kita biar naik sini. Inilah. Mudah-mudahan dia mau naik. Ini satu nggak mau naik ini. Kenapa nggak mau naik kamu ya? Kamu Keparat kamu ya. Kamu keparat ya. Mau naik ya. ya. Harus kau tidak iman ya. Iya, kamu naik sini kamu tuh. Ya, nanti ini kamu tuh. Capek adik. Nah, jadi mulai masak di sini kita. Tuh. Tap. Jadi sudah sore hari ini. Jadi kita itu bikin ini teman. Bikin pintu. Ini pintu mau keluar masuk di sini teman. Mau kita bikin pakai waring aja. Ini waringnya. Waring bekas aja kita gunakan. Tadi kita sudah ngambil kayu bekas juga di tempatnya Bang Wirta. Ini bekas sisa-sisa papan yang dibelah-belah itu. Mungkin walaupun nanti kita Bang Wirta sini baru kita bilang minta teman
karena orang nggak ada di kebun. Tuh kita minta ini kepada Bang Wirta, kita mau bikin pintu dapur ini jadi agak tinggi supaya anjing itu nggak bisa masuk teman. Tuh kita mulai masak sana karena sudah sore teman. Tuh tadi kita sampai sini itu kurang lebih jam 1 siang. Jadi setelah tadi panas sekali dan kita dapat juga berkegiatan sedikit di sini, yaitu bersih sekeliling sini teman. Lihat teman kita juga, alhamdulillah sekarang itu kita dapat, kan sudah sore kita akan kegiatan masak. Kegiatan masak dan juga kita bikin itu dulu. Nah teman, jadi kerangka sudah kita bikin, tinggal lagi proses kita pemasangan waringnya. Tuh pasang waringnya dulu. Ini waringnya. Tuh. Nah, ini cara pemasangannya dia. Nah, teman, jadi akhirnya tuh. Oke teman, jadi selesai juga kita bikin pintu waringnya. Alhamdulillah ini teman, mudah-mudahan anjing nggak bisa lagi masuk ke sana. Tuh dan kita pasang juga, lanjut karena sudah sore teman. Tuh kita sudah masak juga, itu nasi hampir saja masak teman, nasinya udah mulai gelap ini tuh. Oke, inilah kondisinya saat ini sore hari di kebun teman sama keluarga. Alhamdulillah tuh. Apa potong? Nah teman, jadi kita itu belum, masih repot banget. Jadi kita itu masak mie aja tuh, lauknya masak mie. Kita belum sempat cari sayur tadi itu, jadi keburu sore. Jadi kita masak mie aja, masakan instan ini nasinya teman. Nasi masak di kayu ini enak sekali biasanya. Tuh adik sudah duluan duduk sana. Sudah duluan adik mau makan. Tuh kita makan lauk mie. Bang, udah kan susah. Tuh Hakimnya lesu, Lapar. lapar. Tapi kesukaannya ada teman, mie, memang sukanya mie gitu. Oke kita makan dulu. Nanti kita akan tidur di sini teman. Buat 4 tidur di sini nanti kita. Oke lanjut, kita makan dulu.
Nah oke teman-teman, jadi kita tutup seperti ini aja, takutnya hujan malam ini. Di depannya kita tutup terpal seperti ini aja teman-teman, tuh seperti itu. Kita kasih palang di atasnya, jadi mudah-mudahan kalau hujan nggak masuk lagi airnya, kalaupun angin. Oke, tuh Zara, Hakim dan mamanya sudah tidur teman. Kita akan nyusul tidur, tuh semua tidur di sini. Oke, inilah kondisinya saat malam hari di sini teman, sepi sekali. Tuh ini cabainya baru saja kita semprot teman, karena cuacanya terang tadi kita semprot pakai pesida hama, mudah-mudahan hamanya akan pergi. Tuh semuanya sudah semprot sampai sana tadi, sampai yang banyak sana kita semprot teman. Oke, inilah kondisinya sini, itu sepi sekali teman. Tuh api unggun kita itu masih hidup, api unggun kita ini lagi teman. Kita kumpulkan lagi kayunya. Nah api unggunnya teman sudah menyala kembali. Tuh. Oke, kita akan tidur teman. Sekarang itu jam pukul 10 malam, suaranya sepi sekali tuh. Oke, selamat tidur, mudah-mudahan besok pagi kita akan bangun teman dengan kondisi sehat dan akan dapat mengerjakan aktivitas kita masing-masing. Oke, good night teman-teman semua. Entah apa teman-teman, tadi ada suara, atau suara hewan atau suara apa, itu ada suara teman, ada suara tapi sekarang menghilang. Nah itu suaranya. Nah itu suara teman, tuh kita sampai merinding teman, atau merinding gitu itu nah, suara itu. Dan Hakim sama Sarah ada di pondok. Kita sekarang itu ada di halaman saung kita teman. Kita melihat apa suara itu sekitar sini suaranya. Ini ada di pohon yang tuh teman, suaranya. Itu suara apa itu, aneh. Sekarang itu jam pukul 11 malam teman. Tuh. Itu suara kodok teman. Tapi yang di sana itu bukan suara kodok. Tapi enggak ada hewannya teman. Terusan ini suara tadi itu. Nah itu suaranya. Merinding tuh teman, merinding, bukan ini, memang merinding ini tuh, tangan saya itu merinding dengan suara itu teman. Sekitar sini suaranya kok ada hewannya, nggak ada teman, hewannya nggak ada di sini suaranya tadi. Tuh di pohon ini suaranya kayaknya, tapi hewannya nggak kelihatan teman. Gak ada kelihatan hewannya pohon ini itu. Hilang suaranya setelah kita dekat nih teman-teman, suaranya hilang. Di sini suara tadi itu.
Oke teman, kita kembali lagi ke pondok. Tadi kita itu dengar dari sini teman. Kita itu sudah mau tidur, kedengaran suaranya. Suara itu di sana teman, di sana. Tuh, di sana ada pohon yang tepatnya lahan ramah. Tapi kita dekatin nggak ada hewannya. Suaranya pun menghilang setelah kita dekat. Nah oke teman, mudah-mudahan saja nggak ada lagi suara-suara aneh itu. Kita akan tidur. Nah teman, jadi kita itu di sini kegiatan pagi-pagi ini alhamdulillah kita bikin jamur, pempek jamur tuh, pempek jamur. Nah ini yang mentah-mentah baru jadi selesai aja dia adonannya. Nah ini gorengannya tuh sudah mulai mau matang ini. Wah enak nih, enak sekali lah. Dari mana dek? Dari mana kamu? Dari mana? Ngapa sana? Ada bebek. Ada bebek di sini. Tuh dedeknya udah main kemana-mana. Ada angsa teman, ada bebek katanya takut sama bebek. Takut sama bebek. Takut sama bebek adik nih. Sama kambing takut tak? Enggak kambing. Situ ada kambing. Ada. Di sana ada kambing tempat Pak D. Taman tempat Pak D ada bebek, ada kambing katanya. Tapi kalau kambing nggak takut adiknya. Kalau bebek takut. Ada anjing dia baik. Ini keparat. Nak di pepe. Jamurnya. Nak di pepe. Pempek jamurnya sudah mateng. Kita makan. Adik juga suka katanya. Suka adik? Suka. Adik juga suka teman loh. Gitu. Nah oke teman, alhamdulillah akhirnya pagi juga harinya. Tuh kondisinya mendung sekarang itu jam 8 pagi teman, masih mendung sekali. Nah kita itu tadi malam itu teman kita semprot hama. Ini apa, ini cabai kita itu sudah mulai kena hama seperti ini buahnya yang ini, tapi kita semprotin tadi malam teman. Nah itu seperti ini, busuk buah seperti ini tadi malam sudah kita semprotin teman. Yang di sana juga teman yang baru mau buah juga kita semprot semua. Mudah-mudahan buahnya nggak busuk. Tuh ini lebat sekali buahnya teman. Oke teman, jadi setelah dari sore kemarin kita itu bersih-bersih keliling-liling di kebun sama Zara, dan malamnya kita itu bermalam di saung, dan sempat ada suara aneh juga teman tadi malam. Gak tahu suara apa, saya datangin gak ada makhluknya. Nah sekarang kita sudah pagi alhamdulillah. Jadi sudah main kemana-mana tuh. Oke, jika ada sikap atau tingkah laku kami di sini kurang menyenangkan, mohon dimaafkan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.